Þá ætlum við að halda áfram hérna í föstudagsþættinum og næst ætlum við aðeins að fræðast Songs of the Soul og höfum fengið til okkar tvær konur hérna í setti til okkar og síðan hljómsveitina þeirra hérna á eftir. Við ætlum bara að byrja aðeins að fræðast það hvað þetta Songs of the Soul? Songs of the Soul tónleikaröð sem hefur verið til í 7 ár og á þessum 7 árum þá hafa verið haldnir hátt í 800 tónleikar í 40 löndum allan heim. En hún var sem sagt sett á stað eftir að Sri Chinmoy, sem hugleiðslukennarinn okkar, hann lést. Hann á sinni ævi hélt fjölda friðartónleika allan heim með andlegri tónlist sem að hann samdi eða spann eða hvað honum datt í hug. Og tónleikaröðin var stofnuð eftir að hann lést til þess að halda tónlistinni hans á lífi og heiðra hann og fyrir okkur til að hugleiða í rauninni. Hún hjálpar manni til þess. Og hvernig dast þú nú inn í þetta allt saman? Það er góð spurning. Ég hef nú svona kannski oft spáð í andleg málefni lengi og svo kom bara tímapunktur þar sem að ég svona mig langaði að taka það lengra og kynntist eða heyrði hann og fór á námskeið og svo einhvern veginn bara greip þessi hugmyndafræði og mig einhvern veginn. Þannig að þú ferð hvað til New York? Það er starfandi hugleiðsluhópur á Íslandi og ég svona fór á hugleiðslunámskeið þar í Reykjavík fyrst og síðan, ég nefndi New York. Ég hef farið til New York í svona síðustu 3 ár. Sri Chinmoy bjó í New York í 30 ár held ég það bil. Þannig að hann var með nemendur út allan heim. Þannig að þeir svona söfnuðust saman í New York nokkur sinnum á ári og til að hitta hann og læra á honum og hugleiða með honum og starfa með honum. Og ég hef farið núna í síðustu 3 ár til að taka þátt í því. Þannig að þetta er líka hugmyndafræði. Þetta er ekki bara eins og þetta sé hljómsveit á faraldsfæti að spila eins og aðrar sveitaballshljómsveitir. Kannski ekki beint, nei. Það er ákveðin maður getur kannski kallað það hugmyndafræði. Þetta er svona undirliggjandi þráður í gegnum þetta allt saman að tónlist svona ákveðin tegundatónlist og svona andleg tónlist getur hjálpað manni til þess að leita aðeins inn á við og finna frið. Þetta er mjög svona friðsæl tónlist. Hún þarf ekki endilega að vera alltaf, róleg og rosalega lágstemmd. Það getur líka verið mjög kraftmikið. En það er svona hugmyndafræði að með þessari tegundatónlist þá getur maður leitað svolítið inn á við, fundið sköpunarkraftinn og sinn innri frið. Og nú það að fara að halda tónleika hér á Akureyri og í Reykjavík. Segðu okkur frá því hverjir eru með þér. Þú ert hérna með 3 konur með þér. Já, þessar 3 stelpur eru kanadískar og við kynntum sem sagt í New York í einni af þessum ferðum sem ég hef farið og þær eru komnar hingað til að spila ásamt, það eru sem sagt 5 hópar á þessum tónleikum. Þessi hópur og svo eru Íslendingarnir sem hugleiða saman hérna í Reykjavík. Og svo eru austurísk systkini sem að flytja tónlist. Það er kanadískur strákur sem kemur og svo, hvað kallar það sem sagt, kólumbískur strákur búsettur í Reykjavík og 2 Finnar. Þannig þetta eru svona 5 hópar, allir mjög ólíkir, en það er samt sem áður þessi þráður að allir eru að svona finna sinn innri sköpunarkraft. Og hvar og hvenær? Þeir eru í Hofi á hvítasunnudag, 24. maí og það er einmitt dagurinn sem að Sri Chinmoy kom til Akureyrar og hélt friðar fyrirlestur. Þess vegna völdum við þann dag og öll tónlistin er eftir hann. Og svo í Fríkirkjunni? Í Fríkirkjunni á mánudagskvöldið klukkan 8. En þú ert með dömu sem setið náttúrulega á þaga allt viðtalið því að hún talar ekki íslensku. En þú varst að segja mér smá leyndamál hana. Það er kannski ekki rosalega mikið leyndamál. Það er kannski ekki svo mikið leyndamál. Hún kennarinn okkar Sri Chinmoy, hann hvatti okkur alltaf til þess að svona reyna að verða betri á einhverju sviði
sleppa öllum hömlum og svona beyond limitations, allt svona. Hann reyndi alltaf að, þú veist, finna leiðir fyrir okkur til þess að, já, ná bara ná lengra og ná meira árangri. Og það, fólk hefur farið ýmsar leiðir. Það eru margir sem að hlaupa svona ultramarathon, það eru margir sem eða einhvers konar íþróttir. Anna, hún mikill sérfræðingur í að blístra og hún á heimsmet í því að blístra yfir sinn lengstan tíma. You really have the world record in whistling. The Guinness World Record. I used to have 3. Highest note ever whistled, lowest note ever whistled, and whistling marathon. So the longest whistling marathon is 25 and a half hours. Wow, why did you do that? I had always wanted to break a Guinness World Record. And that's my talent, is whistling. So I have a lot of endurance. While I was practicing the highest note and the lowest note, I was whistling songs. And I would whistle songs that inspired me. And I wouldn't think about the time. So I would look at the time and then whistle, and then I'd look at the time and see 4 hours had passed. And, you know, I wasn't tired, I was happy. So I tried to push to see how long I could do it for. And do you want to set another Guinness World Record? In whistling? Or something? In something else? You know, every once in a while I try something. The last one I was looking at was, there's a Guinness record for eating the most Ferrero Rocher, like chocolates, in 1 minute. Wow. And at the time, I think the record was 6. And I thought, that doesn't seem like very much. So then I was really trying to break the record, and I gained a lot of weight. And I said, no, I think I won't do the eating records. I'll just... How many did you get up to? It was hard. I think I only got up to 4. Okay. But, you know, doing a Guinness World Record, part of it is technique. Yeah. You know, you can really try and bulldoze your way through, but then you have to have a technique. So with the chocolates, I was trying to figure out the technique, and yeah, it was fun while I was trying. Fun but fattening. Yes, yeah. The whistling was easier. You know, I was practicing a lot of different things. So, you know, I can whistle breathing out, I can whistle breathing in. So I thought, well, maybe, you know, one of the things I was trying was to whistle breathing in and out. Mm-hmm. But I found that put a lot of strain on my chest. Mm-hmm. So then, you know, I had to do a different technique to use the least amount of muscles to be able to do such a long thing, because it's exhausting. And you're only using like a few tiny little muscles in your body, so. Þið ætlaðu að taka lagið fyrir okkur í lok þáttar, þar sem að hún mun blístra smá. Já. Thank you for being here. We're going to hear a song from you, and you're going to whistle a bit for us. Takk fyrir komin, og við ætlum hreinlega að ljúka föstudagsþættinum á lagi frá þeim, og ég segi einfaldlega góða helgi.
shall fly.